ʻaita mātou hau aʻe terā mea, hau pāpā nō te mea e pau mai ra te tipu i nā uta, haere ʻana i raro. ʻA terā paʻi nei, ʻua huri paʻi te mataʻi. Nā raro mau paʻi, e ʻere te mau hau ra, hau pāpā paʻi nā mataʻi. Tātou paʻi te mea, e ʻere, nō mai, nō mai terā paʻi hau, te hamaʻi mea. I muri mai i te ʻati auahi tei tupu i te taiete Technival i te ʻāvaʻe nō Tetepa i maʻiri aʻe nei, i nā pō ra tei faʻaʻā i te taiete Agritech i te ārea hora 9, te vāhi ʻoaʻoa ra ʻaita reʻa e taʻata i pēpē. I Faʻaʻā noa tātou i Vaitupa ra, ʻua tāpūhia te uira o te mātini hāmani pape paʻari a te Feiā Ravaʻai, hōʻē fifi tei faʻataupupū i te faʻatoʻetoʻeraʻa o te iʻa tae noa atu i te mau tura pape paʻari. E faʻahiti atoʻa mai tātou i teie tute i niʻa i te mau māʻa tihota mai te 500 e tae atu i niʻa i te 16 i niʻa i te hānere, hōʻē faʻatuteraʻa o tei ʻore e faʻaturahia ra e vetahi mau taiete. ʻĀreʻa i te pae nō te ʻihi moana, e haʻafaufaʻa mai tātou i te pāheruraʻa tei ravehia mai e te pahī ra Anuanua Moana i te mau pae fenua nō Rarotoʻa mā, e tūʻati ana i te mea e hinaʻarohia i Porinetia nei, pāhonoraʻa i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei veʻa. Hoa here mā, ʻoutou e pārahi nei i roto i te mau motu, tāua atoʻa rā i tō Tahiti nei, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha, nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei pō, ei ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī, i Faʻaʻā i nā pō nei i te ārea hora 9, hōʻē ʻati auahi tei tupu i te tuhaʻa nō Tavararo e te reira i te taiete Agritech. ʻUa nīnā te auahi i te rahiraʻa o te mau tauihaʻa, tau miniti i muri mai ʻua tāpapa mai te mau faʻehau, tūpohe auahi nā reira atoʻa i te mau mūtoʻi farāni, nō Faʻaʻā e tō Punaʻauia atoʻa, e hau i te 100 mau ʻutuāfare o tei faʻaāteahia i teie vāhi, ʻa tae mai i te taime ʻaita reʻa e haʻapāpūraʻa, e mea nāhea teie ʻati i te tupuraʻa, tei roto ā teie ʻohipa i te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi farāni. Tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musan e Thomas Chabrol. Hora 9 teie poʻipoʻi, teie auahi noa ra te fare maehaʻa hopeʻa o teie vāhi, mau tauihaʻa fare tō roto. Mea rahi tā te tiʻarāʻau, e te ura i muri roa mai, mea tītauhia nō te haere e tūpohe, mea nā mua atu, ʻaita paʻi hōʻē ʻōpani nā muri mai, nō te reira mātou i faʻahaere mai teie nei pereʻoʻo tāipu a te ʻoire, ʻua faʻahoʻihia mai, ʻia nehenehe e tātarahia pauroa te mau tauihaʻa i mua, teie nei mau parau pohe, mau parau mea e faʻaʻapiʻapi nei, ʻia nehenehe te mau feiā tūpohe auahi, haere roa e tūpohe teie nei auahi i muri mai. I te ārea o te hora 9 i nā pō ra te ʻati auahi te tupuraʻa. Te taeraʻa atu te mau faʻehau tūpohe auahi, tei roto hoʻi te fare maehaʻa a Agritech, te auahi, te uraraʻa. E ʻua pō noa maitaʻihia te mau ʻōpani. Mea rahi aʻe te ʻohipa, i pau nō te taime, mea nā reira mātou i faʻahaere ra mai hōʻē pereʻoʻo tāipu a te ʻoire, nāna i tātara teie nei mau parau ʻōpani, i pana teie nei mau parau ʻōpani, ʻia nehenehe paʻi ʻia tūpohe, ʻia pīpī e te pape i niʻa i te auahi. ʻAita nā fare maehaʻa a te taiete Agritech, e tā te taiete hoʻo nei te tauihaʻa hōtēra, i ora mai. ʻAita atoʻa te mau fare tāpiri i roʻohia i te auahi. Te auahi ʻino rā, tā te mataʻi tūraʻi i raro, e i roto i te ʻāfaʻa nō Tavararo. I teie poʻipoʻi, putaputa i te ʻarapoʻa, e piti pupu mūtoʻi ʻoire turuhia i te mau mūtoʻi farāni tei tere i roto i te mau nohoraʻa nō niʻa, nō te faʻaātea ia rātou. Tītau ā teie nei tāpiri vaha nō te mea, roto i teie nei mau auahi, teie nei faʻaora mai. E tē vai ra te mau mea i roto e te haʻapaʻo ra. E teie nei auahi, parau e toxique, voilà. I nā pō ra iho ā, 150 taʻata tei faʻaāteahia, e ʻua hoʻi mai teie poʻipoʻi nei. Vetahi hoʻi tei fāriʻi e vaiiho tō rātou mau nohoraʻa, vetahi, ʻaita. ʻAuaʻe e pāpā terā fare i ʻō i te mātou, tē vai ra te mau rāʻau e, voilà. ʻAita paʻi i poroporohia terā mea, mea parau noa hia mai, ʻaha mai rātou i ʻō, tātou mai, nā ʻimi ā moni. Nā, mea maitaʻi paʻi haere, ʻia paʻi faʻaʻeme nō te mea, mea taʻa roa paʻi terā auahi. Terā te faʻaineine ra ia mātou nō te haere, rave pauroa mau tamariʻi, rave te ʻau pēnei, e haere paʻi mātou 5 miti. Hopohopo riʻi 5 miti, hoʻi mai te hei, ʻaore rā te pō. Mea faʻatura mātou i tō mātou oraraʻa i ʻō nei, mea here mātou ia mātou, ʻaita tāna. ʻO tupu nei te ia ra, fea ia nō rāpae. ʻUa mau te auahi i te avatea, hōʻē tītorotororaʻa tei ʻiriti-atoʻa-hia nō te haʻapāpū te tumu o te ʻati auahi. I niʻa i nā fare maehaʻa e maha, e toru tei fatuhia e Agritech, tei pāheruhia i te ʻāvaʻe ʻātopa ra nō tāna faʻanahoraʻa i tāna mau rāʻau nō te rautea, e nō te tīneiraʻa manumanu. Te pū aupuru āʻea, tō te faʻatereraʻa ʻohipa nō te ea e te piha māʻimiraʻa o te Arutai Māreva, tei tiʻa atoʻa atu teie vāhi i teie poʻipoʻi nei, nō te haʻamata tā rātou mau tītorotororaʻa. Terā, e faʻaea nō tātou i Faʻaʻā, e haere riʻi tātou i mua i te tuhaʻa nō Vaitupa, i te ārea hora 10 i teie poʻipoʻi, te tāpūraʻahia te uira o te mātini. Hāmaniraʻa pape paʻari a te feiā ravaʻai nō te tāʻatiraʻa motu o Vini. I mua i teie fifi, ʻaita tā rātou e nehenehe e faʻaʻī i te mau tura pape paʻari, e faʻatoʻetoʻe atoʻa i te iʻa, tē piʻi nei rātou ʻia ʻimi i te ʻoire nō Faʻaʻā i te hōʻē rāveʻa nō te tātararaʻa i teie fifi. I rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa, ia Davidson Bennett e Laure Philibert. E peʻapeʻa tahito ānei te tumu? I teie poʻipoʻi nei, ʻua tae roa mai te mau rave ʻohipa a te pū hotu moana o te fenua nei, nō te tāpū i te uira o te mātini hāmaniraʻa pape paʻari o te tāʻatiraʻa motu o Vini Ravaʻai. ʻUa vai noa te mau mero o teie tāʻatiraʻa i roto i te hau, tē maere nei rā i teie faʻaotiraʻa. ʻAita te ʻoe e taha nō te hara, ʻo riri paha e rātou e ʻā. ʻO riri, te parau ra, terā, te ʻaere, mea nini mea atu e hōroʻa ra te glace nā taʻata. Te hōroʻa ra te glace. E hōroʻa ra te glace. Nā te ʻoe paʻi terā mau taʻata e hōroʻa. Hōroʻa mai paʻi tō rātou iʻoa, tō rātou iʻoa, ʻoe, ʻaita e nehenehe e hōroʻa nā terā. Nā hea paʻi iʻoa. Tātaʻi rā te meri te ua hau, nā te meri paʻi te tātaʻi. Poti ā rātou tātara, rau paʻi tō poti hae tāʻamu, soit, ʻua e pōpō, Langlois, e oti te ua hau tātaʻi. E riro paʻi, hoʻi mai. Tei pāpū te ʻoire nō Faʻaʻā te fatu o teie nei māhora, e te uāhu nō Vaitupa, faʻataʻahia nā te feiā ravaʻai nō Faʻaʻā, e ruru i teie mau mahana e haere mai nei, e te feiā ravaʻai, e te pū faʻahotu moana, nō te faʻaʻāfaro i teie ʻohipa. Haʻapāpū maitaʻihia te hiero, e aha te ʻohipa e nehenehe e rave, e aha te ʻohipa ʻaita e nehenehe e rave, e aha te faʻanahoraʻa e faʻanaho ia i ʻō, te reira paha te ʻohipa e rave, nō reira tē tiʻaoro nei au, ʻia ʻāmui mai i roto i te tahi rururaʻa, e piʻihia atu teie mau parau, te feiā ravaʻai ānei, e tae noa atu i te mau feiā rave ʻohipa a te hau, nō te DRM, ʻia ʻāmui mai i roto i te tahi rururaʻa, nō te mau mahana i muri nei. ʻIa hoʻi mai te hau i roto i te tāʻatiraʻa ravaʻai, e hiaʻai ia teie nā te taʻatoʻaraʻa. C'est un peu embêtant, hein, parce que là, on va Hōroʻahia mai e piti mahana ʻaore ia e mātini pape paʻari nōʻu, ʻaita ia e fifi i te taime mea rahi tāʻu iʻa, taime hoʻoraʻa ia nāʻu. ʻIa riro rā teie fifi i te faʻaʻāfarohia, nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa. Ça se règle cette histoire, quoi, hein. Tē tiʻaturi pāpū nei te taʻatoʻaraʻa ē, e matara vave mai teie fifi. ʻIa roaʻa i te feiā tāiʻa nō Faʻaʻā i te rave i tā rātou nei ʻohipa nā roto i te hau, nō teie rā taime, e tere roa ʻoia i te tāʻatiraʻa nō ʻĀrue nō te faʻaʻīraʻa ia i tā rātou mau vairaʻa pape paʻari. Terā, e vaiiho roa tātou i te tuhaʻa o te ravaʻai, e hiʻo mai tātou i te parau nō teie tute i niʻa i te mau māʻa. Te hōʻē e maitaʻi faʻaarahia ana i te faʻatere hau Warren Dexter, e haʻamaraʻahia te tute mai te 5% tae atu i te 16%. E faʻatuteraʻa teie ʻo tei ravehia i te mahana mātāmua nō tēnuare, te vāhi peʻapeʻa ʻua ʻitehia i te haʻamaraʻa nei vetahi mau taiete i tā rātou nei mau tārifa māʻa, tē ʻōfati ānei vetahi mau taiete i teie faʻatureraʻa, te uiraʻa rā i teie mahana, e mea nāhea te faʻaʻohiparaʻa o teie tute nō te feiā poroʻi, te fatu taiete tae noa atu i te ʻai mamau. Te mau tātararaʻa Vaitiare Nauta e Atena Milcom. Roto i teie fare hoʻoraʻa faraoa monamona, ʻua faʻaʻohipa te fatu taiete i te tute haʻamauhia e te hau fenua, niʻa i te mau inu tihota, ʻeiaha rā niʻa i te mau faraoa monamona. Pour l'instant, enfin, quand je regarde, on n'est pas encore. Nō teie taime, ʻaita mātou i haʻamaraʻa i tā mātou tārifa ʻāreʻa i niʻa i te inu, ʻua haʻamaraʻahia te tute. Encore augmenté. Seulement sur la limonade, on a augmenté. Mai te mahana mātāmua nō tēnuare, mai te 5% haʻamaraʻahia te tute niʻa i te faito 16% nō te mau pape paʻari, te mau inu tihota, e te mau faraoa noʻanoʻa, rāveʻa nō te faʻaʻī i te ʻāfata a te hau fenua niʻa i te faito hau atu i te 2 miria farāne. ʻUa faʻaʻite mai te faʻatere ra, mea te faʻatere hau mea Cadal, e au i ʻōna te tuhaʻa moni nō roto mai te tāpū faʻahou te mea te fenua, 2 miria e 600 milioni farāni nō te faʻananea tāna tāpura faufaʻa i te FCPS. E nā reira, te haʻamataraʻa i te ʻōpuaraʻa, faʻautuʻa i te mau māʻa monamona nō roto mai te mea TVA. ʻUa faʻananea te tāpura faufaʻa tāna hinaʻaro. Te mau māʻa atoʻa e tuʻuhia te 16% i teie mahana. ʻO te mau māʻa monamona ia te faʻatutehia i te TCP, te taxe de consommation pour la prévention. Tē vai ra hoʻi mea hōʻē tūʻatiraʻa, i rotopū i te faʻatuteraʻa i te PCP, e te faʻatuteraʻa i te TVA, 16 i te hānere. Nō teie taiete naʻinaʻi, tē mehameha nei ʻia faʻaō-atoʻa-hia te mau faraoa monamona i roto i teie tāpura o te mau māʻa tihota tūtehia i niʻa i te faito 16 i niʻa i te hānere. E ʻere i te mea tano mai te peu e faʻaʻohipahia teie tute i niʻa tā mātou tāpihoʻoraʻa, nō te mea e taiete naʻinaʻi mātou. E fifi iho ā mātou te mea tano, ʻoia hoʻi ʻia tūtehia te mau taiete rarahi. Nō teie taime ʻaita mātou i fifi atu ra, e ʻōmuaraʻa matahiti noa teie. Tē faʻaroʻo ra mātou tē haʻamaraʻahia ra te tute, ʻua haʻaputu mātou i te mau taoʻa mai te tōtō ra, te tihota e te tihota paʻari, ʻaita rā mātou i fifi atu ra. I te hōʻē pae, nō te feiā hāmani pape paʻari, e nā rātou i te ʻaufauʻraʻa i te hōʻē tute 5% i niʻa i te tihota, e tē tātaʻipiti nei i teie haereraʻa. Mea fifi roa, mea fifi roa nō te mea, ʻo mātou tā mātou faito nā mua aʻe ra, teie nei, maraʻa rā mai te tihota, e faufaʻa tō mātou, ʻimi faʻahou te rāveʻa nō faʻananea faʻahou tā mātou pape paʻari. C'est que dans la glace, c'est très important. Mea faufaʻa te tihota i roto i te pape paʻari, ʻeita e nehenehe e faʻaʻore iāna. Nehenehe rā e mono nā roto i te tahi mau puehu, ʻua tātaʻi hānere te moni hoʻo. Elle est 100 fois plus chère, quoi. I te tahi pae, tē fifi ʻitehia e te mau haʻapaʻo faufaʻa, ʻaita te faʻaʻohiparaʻa o te tute i roto i te hōʻē fare toa e tūʻati nei i te tute e faʻaʻohipahia nei i roto i te mau fare tāmāʻaraʻa e te mau hōtēra. On va prendre un produit simple qui est... Te tahi hiʻoraʻa, ʻia rave mai tātou i te pape paʻari, tāpaʻohia i niʻa i te tāpura o te mau tute 5%, ʻia hoʻo rātou i rāpae e faʻaʻohipahia te tute 16 i niʻa i te hānere. ʻĀreʻa rā, ʻia faʻaʻohipahia teie pape paʻari nō te ʻamuʻamu i roto i te hōʻē hōtēra, ʻaore ia fare tāmāʻaraʻa, i reira te fatu taiete e uiui ai, e faʻaʻohipa ānei te tute 5%, ʻaore ia 13%. Terā te vāhi taʻa ʻore. Effectivement, il y a des complications à ce niveau-là. Nō te rahiraʻa o te mau fatu taiete, tei roto rātou i te pāpū ʻore nō te faʻaʻohiparaʻa o teie tute i niʻa i te tihota, te mea rā e ʻitehia ra i te pae hopeʻa, ʻo te ʻai māmā iho ā teie e ʻaufau nei i te mau haʻamauʻaraʻa nō te faʻaʻī i te ʻāfata a te hau fenua. Terā mai Tahiti, e haere roa tātou i Moʻorea, i teie pae poʻipoʻi nei ʻua tere na te tōmitera teitei e fārerei i te tahi mau tāʻatiraʻa e haʻa nei nō te pāruru i nō te faʻatura i te tahatai, hōʻē tere nō te faʻaineine atoʻa i teie rururaʻa te mau hau ʻāmui e tupu i te fenua Farāni i te ʻoire nō Nice. Maoti teie ʻōpuaraʻa e rave rahi mau rāveʻa ʻo tei manaʻohia nō te maitaʻi o te āru tei mareva. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa a Naya Bennett, tei tono roa hia i teie pae poʻipoʻi nei. Tano i te mau rāʻau mai te hotu ānei, te puatea, ʻaore rā te miro, ʻeiaha e faʻaʻohipa faʻahou i te mau faʻaʻīraʻa fenua, te mau ʻāpaparaʻa ʻōfaʻi nā tahatai, te rāveʻa teie o te faʻanahoraʻa faʻatura i te tahatai. Faʻanahoraʻa pāpū e maitaʻi atoʻa nō te āru tei mareva. Tē vai ra te pōhue tahatai, te tahi rāʻau teie e hotu ʻōhie nei nā niʻa i te one, e tano e tanu iāna i te pae tahatai, inaha nā tōna mau aʻa e tāpeʻa i te one. I te pae tahatai, i niʻa atu e nehenehe e tanu i te tahi atu rāʻau mai te miro ānei, tā te tōmitera teitei i tanu. Te mea faufaʻa ʻia rau te mau rāʻau, mai te peu e rave tātou i te hōʻē pae tahatai, e miro anaʻe tei tanuhia. ʻĀreʻa ʻia rahi anaʻe te mau rāʻau e mau maitaʻi ia, mea taʻa ʻē te aʻa o te mau rāʻau, mea ʻē atoʻa tōna faʻaʻohiparaʻa. Et donc avec plusieurs espèces, on va réussir à avoir une meilleure tenue du sable. Nā roto i teie faʻanahoraʻa rahi te mau fenua tei tāmāhia nō te tanuraʻa ia i te mau rāʻau tumu nō te fenua. Faʻanahoraʻa teie e turuhia e te hau nui, nā roto i te tāpura faufaʻa matia a Macron tāne, 47 mirioni farāni fānaʻohia i teie faʻanahoraʻa, te riro ei hiʻoraʻa nō te uʻi ʻāpī e hau atu. Te fā nō Pōrīnetia Farāni i te rururaʻa nō Nice, te faʻaʻiteraʻa ia tē vai ra tāna mau rāveʻa, e nehenehe tō te ara e faʻaʻohipa i te reira. Inaha 5 mirioni mētera tuea te ʻaʻano o tō tātou ʻōtiʻa moana, e tamariʻi tātou nō te moana te auraʻa, tāʻu e hinaʻaro nei i niʻa i te tahi mau faʻanahoraʻa, mai te rāhui ānei ʻia roaʻa ia tātou i te haʻamau atoʻa teie huru raveraʻa i te ara. Hōʻē ā huru e tā tātou faʻanahoraʻa nō te pataraʻa huero o te mau toʻa. Rave rahi mau ʻaivānaʻa e haʻa nei i niʻa i teie tumu parau, tē vai ra te De certains types de coraux. I te 6 nō tiunu i te ʻoire nō Nice e tupu ai te rururaʻa rahi a te mau hau ʻāmui i niʻa i te moana. Taʻa ʻē noa atu te tumu parau o te pauraʻa fenua, faʻahiti-atoʻa-hia te parau o te tauiraʻa i roto i te faʻaʻohiparaʻa i te ito nātura, ʻaore rā te tauiraʻa i te pae o te māʻa tā tātou e ʻamu nei. E mai Moʻorea, e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, i Papeʻete, i te aoraʻi o te peretiteni hau te hānere rahiraʻa mau piahi nō te tuarua o tei tāpapa atu i teie fārereiraʻa uiuiraʻa e ʻaitauiraʻa manaʻo post-bac, ʻua tiʻa mai te mau pū atoʻa nō te fenua nei, ʻei hiʻoraʻa te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro, te ʻāua mūtoʻi farāni nō Pōrīnetia, e rau noa atu ā mau pū ʻohiparaʻa. ʻEi rāveʻa teie nō te mau piahi e fāfā, e hiʻo, e aha te tōroʻa e tano ia rātou, te vāhi faʻahiahia ra, e mai te mau matahiti atoʻa e tupu iho ā teie fārereiraʻa. E mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou nei mau upoʻo parau i te fenua nei, e ʻere ā tahi nei teie parau ʻa faʻahitihia ai. ʻOia te pāheruraʻa i te repo varavara e vai nei i raro i te moana, te ʻohipa ia e ravehia i te taiete hiʻopoʻa ia Mahona Minerals, i te mau pae fenua nō Rarotoʻa mā, e mau pāheruraʻa nō te tūraʻi atu ā i te mau māʻimiraʻa i te pae nō te ihi moana mā te faʻatura i te arutai mareva, te uiraʻa ʻua ineine ānei tātou tō Pōrīnetia, e te fāriʻi ānei ra te taʻatoʻaraʻa i teie faʻanahoraʻa. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Rarahu Mahaʻa Cheong, i niʻa i te mau hōhoʻa a Sam Tainaʻore. ʻEi haʻamataraʻa teie, inaha, teie te pahi i faʻataʻahia nō te reira, te anuanua moana, ʻua haʻamata ʻoia i tāna mau pāheruraʻa i tōna fenua tumu, Rarotoʻa, ʻua ʻite-atoʻa-hia ʻoia i te uahu nō Papeʻete i teie ʻōmuaraʻa hepetoma, pahi teie tei pāheru i te hōʻē faito 4000 mētera i te hohonu. The objective of this vessel is to go out to Tā mātou fāʻi ʻa faʻatuhaʻa maitaʻi i te ʻohipa, ʻoia hoʻi ʻa tahi, te parau ia nō te hiʻopoʻaraʻa hau ʻa pāheru ai teie repo varavara. ʻIa māramarama atoʻa ia mātou te parau nō te papa o te repo e vai ra, tōna paʻari, te mau mea nā raro e nā niʻa i teie repo varavara, e tae anaʻe mai te mau pūʻohuraʻa, i reira noa mātou e ʻite ai e tano ānei e rave teie pāheruraʻa. And decision. Nauru tei roto i te mau fenua mātāmua i tuatāpapa teie ʻōpuaraʻa i te ʻāvaʻe nō Tiurai matahiti 2023 ra, e ʻimi atoʻa ra te vāhi o te ʻōtiʻa moana e tano e rave i teie mau māʻimiraʻa, mau tāpura ʻohipa tei ʻanaʻanatae maitaʻi e te tāvana nō Faʻaʻā, tei tāpapa e fārerei roa i te tōmana o te anuanua moana. E manaʻo te ʻohipa e tītauhia e rave, e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa ʻia māramarama tō tātou nūnaʻa, ē? Te faufaʻa mai tā ʻoe e parau nei, vai ra i roto i te ʻōtiʻa moana tō tātou. E ʻere terā anaʻe, te vāhi ture ā. E ʻia ʻite atoʻa tō tātou nūnaʻa ē, ʻaita tō tātou e mana, ē? ʻAita e mana inaha, tei raro aʻe teie ʻōtiʻa moana i te pāruru e te mana a te hau farāni, e ʻāmui te mau tiʻa o te hau ʻāmui i te ʻāvaʻe nō Tiunu nō teie matahiti, nō te faʻatiʻa, ʻaore rā e pātoʻi te pāheruraʻa o teie faufaʻa nō roto mai teie repo varavara. Terā, e hau rā tātou ʻua taʻa ʻē roa atu ai, e mai te mau matahiti atoʻa, ananahi i te mahora nō Mamaʻo, e iritihia te faʻaʻiteʻiteraʻa nō te ʻohipa fāriʻiraʻa rātere, hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa ʻo tei tārenahia nō ananahi, e tae atu tāpati, e rave rahi mau pū fāriʻiraʻa rātere hōtēra, e hōtēra ʻutuāfare tiʻa atu, i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa, e te reira mai te hora 8 i te poʻipoʻi, e ʻōpani ai i te hora 6 i te pō. Nō reira, mai te mea ʻaita tā ʻoutou e ʻohipa, ʻa tāpapa atu i teie faʻaʻiteʻiteraʻa. Terā ia hoa here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa nō teie nei veʻa, māuruuru ā i te ʻāpeʻeraʻa mai ia Tahiti Nui Télévision, i roto noa maʻa taime iti tā tātou ia veʻa. Reo farāni rautihia mai e Sophie Gebel, nōʻu nei e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻaita atu tāʻu e poroʻi, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi anaʻe ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.